lawˇ peuˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, nawˇ hpaˇ yaˇ nehˬ co caˇ ve suhˍ iˉ awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve bon k'aw jaw lo laˬ taˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, awˬ lawn hk'aw lo ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˉ leh cawˬ piˇ mehˍ. Ngaˬ hui bon lonˉ k'awꞈ pui ve teˇ tawn maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, chiˇ mvuh ve teˇ tawn htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. 117 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ te, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ jaˇ ve, chiˇ mvuh keunˍ jaˇ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve k'aw jawˇ meuˇ suhˍ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ nawˬ htaꞈ hpuˇ daꞈ maˇ keunˍ ve, g'a iˍ g'a nyu keunˍ ve baˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ htawˇ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ aꞈ leh taˇ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ ha hpu shiˍ k'a sheh k'a laˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ g'a k'a chiˇ mvuh k'ai tuˬ ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ laˇ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve taˇ tuˬ htaꞈ taˇ g'a tuˬ awˬ pon ga laˇ sheˍ. Nyi taw teˇ taw hpehꞈ ve bon lonˉ k'awꞈ pui kuiˬ hk'aw kaꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma kehˬ leh te ve awˬ hk'aw lo luˬ g'a tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon te leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ naꞈ liꞈ hk'a peu-eˬ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ ha k'a k'a chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon, iˍ neˇ yehˇ tiˆ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui huˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Laꞈ sheh htaˇ leh ha lehˬ ha k'a k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Teˇ geh tu shaˍ. Teˇ geh tu huˉ taˍ leh k'a chiˇ mvuh a. Iˉ neˇ yehˬ tiꞈ k'o nawˬ a chiˇ mvuh yaˇ, iˉ neˇ yehˬ tiꞈ k'o nawˬ a k'oˆ k'oeq yaˇ, iˉ neˇ yehˬ tiꞈ k'o nawˬ a chiˇ mvuh k'oˆ k'oeq yaˇ, meˇ gaˬ la neˇ teˇ hpaˍ. Iˉ neˇ yehˬ tiꞈ k'o nawˬ a chiˇ mvuh yaˇ, iˉ neˇ yehˬ tiꞈ k'o nawˬ a k'oˆ k'oeq yaˇ, iˉ neˇ yehˬ tiꞈ k'o nawˬ a chiˇ mvuh k'oˆ k'oeq yaˇ, meˇ gaˬ la neˇ teˇ hpaˍ. Haˍleˍluˍyaˍ, haˍleˍluˍyaˍ, 主的荣耀值得期望 k'oˆ k'oeq yaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ, haˍleˍluˍyaˍ, 主的荣耀值得期望 k'oˆ k'oeq yaˇ, meˇ gaˬ la neˇ teˇ hpaˍ. Iˉ neˇ yehˬ tiꞈ k'o nawˬ a chiˇ mvuh yaˇ, iˉ neˇ yehˬ tiꞈ k'o nawˬ a k'oˆ k'oeq yaˇ, iˉ neˇ yehˬ tiꞈ k'o nawˬ a chiˇ mvuh k'oˆ k'oeq yaˇ, meˇ gaˬ la neˇ teˇ hpaˍ. Iˉ neˇ yehˬ tiꞈ k'o nawˬ a chiˇ mvuh yaˇ, iˉ neˇ yehˬ tiꞈ k'o nawˬ a k'oˆ k'oeq yaˇ, iˉ neˇ yehˬ tiꞈ k'o nawˬ a chiˇ mvuh k'oˆ k'oeq yaˇ, meˇ gaˬ la neˇ teˇ hpaˍ. Haˍleˍluˍyaˍ, haˍleˍluˍyaˍ, 主的荣耀值得期望 k'oˆ k'oeq yaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ, haˍleˍluˍyaˍ, 主的荣耀值得期望 k'oˆ k'oeq yaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ, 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 主的荣耀值得期望 k'oˆ k'oeq yaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ, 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 主的荣耀值得期望 k'oˆ k'oeq yaˇ, meˇ gaˬ la neˇ teˇ hpaˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh teˇ ceuˬ le k'o bon chiˇ mvuh k'oˆ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ biˇ laˇ ve, daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ nyi awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh maˇ hpehꞈ. Awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ, k'a muiˬ hkawˇ k'a le, yaꞈ hk'aˇ uiˍ ha hpehꞈ piˇ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ mvuhˇ naw yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. Chehˇ kuiˬ mvuhˇ kuiˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha bon htaꞈ leuˆ k'ai leh maˇ hpehꞈ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ caˇ kuiˬ g'aꞈ kuiˬ haꞈ shaˉ laˇ ve k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ, k'a muiˬ hkawˇ k'a le, kanˇ paˆ uiˍ ha hpehꞈ piˇ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ mvuhˇ naw yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. Awˬ tcuh awˬ yanˇ mvuhˇ nyi ha pa mvuhˇ haw leh iˉ kaˆ, nawˬ bon a shu teˇ g'aˇ hpaˍ laˇ ve, venˇbaˆ hk'aw lo hk'a suh chehˇ ve nawˬ ve co ha htaꞈ a shu teˇ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ, k'a muiˬ hkawˇ k'a le, kanˇ paˆ uiˍ ha hpehꞈ piˇ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ mvuhˇ naw yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ, k'a muiˬ hkawˇ k'a le, kanˇ paˆ uiˍ ha hpehꞈ piˇ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ mvuhˇ naw yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ teˇ nyi le chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ g'a tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'oˍ dawˬ neˆ a tuˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'a leh chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yaꞈ yaꞈ ma suh leh naˆ mehˆ maˇ cawˬ ve, shiˍ peuˬ maˇ k'oˆ dawˇ g'awˬ taˍ taˍ. Chaw teˇ chaw bawˬ kuˬ lo, k'oˆ dawˇ yehˬ mehˆ maˇ cawˬ ve, hkawˇ saˍ laˇ. Nyi ceuˬ dehꞈ k'oˆ dawˇ yehˬ mehˆ maˇ cawˬ, lo taˇ g'a taˇ taˇ lo heˆ. cawˬ teˇ hpaˍ yaꞈ hk'aˇ te, tcuh dawˇ mawˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ lawn nyi tuˬ, shiˍ nyi chehˇ htaˇ, tcuh dawˇ yehˬ lo e. Nyi ceuˬ teˇ k'oˆ dawˇ yehˬ mehˆ na dawˇ, lawˬ daꞈ daꞈ tawˆ taˍ lo heˆ awˬ. K'oˆ dawˇ yehˬ mehˆ maˇ cawˬ le, k'oˆ dawˇ yehˬ mehˆ maˇ cawˬ le, nyi ceuˬ suhˉ ma. K'oˆ dawˇ yehˬ mehˆ maˇ cawˬ teˇ hpaˍ, nyi ceuˬ suhˉ, shiˍ ceuˬ suhˉ ma. K'oˆ dawˇ yehˬ htaꞈ nawˬ ca ceuˬ suhˉ ma. K'oˆ dawˇ yehˬ mehˆ maˇ cawˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ te, tcuh dawˇ mawˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ lawn nyi tuˬ, shiˍ nyi chehˇ. K'oˆ dawˇ yehˬ mehˆ maˇ cawˬ te, k'oˆ dawˇ yehˬ mehˆ maˇ cawˬ teˇ hpaˍ, nyi ceuˬ suhˉ, shiˍ ceuˬ suhˉ ma. K'oˆ dawˇ yehˬ htaꞈ nawˬ ca ceuˬ suhˉ ma. K'oˆ dawˇ yehˬ mehˆ maˇ cawˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ te, tcuh dawˇ mawˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ lawn nyi tuˬ, shiˍ nyi chehˇ htaˇ, tcuh dawˇ yehˬ lo e. G'uiˬsha ve awˬ bon k'awꞈ cawˬ loˬ. G'uiˬsha geh hk'a geh g'a chehˇ ve lehˬ, biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi taw teˇ taw hpehꞈ ve bon lawˬ k'oˆ hpu htaꞈ taˍ lo g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ nehˬ mawˇ htuꞈ leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ ve awˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyi teˇ mawˇ shiˍ liꞈ ka naˆ ve teˇ ka naˆ ehˉ suhˍ, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon, taˍ zuhˬ taˇ co chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ shiˍ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon yuˬ yehˬ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ k'o g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, htaꞈ haꞈ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon yaꞈ k'aw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh k'awꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lo ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kanˉ te yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, htaꞈ haꞈ ve hk'aw teˇ geh co ha hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaˇ te piˇ lawˬ-oˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ laˬ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ ve caˇ tuˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meunˍ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Liꞈ hkawˇ k'a ve KLBBS. Shi tawˇ hkawˇ g'aw ve yaˇ bon shehˉ, miˇ bon uˉ ve, Meˍlaˍmoˇ, Yeˍraˍmiˆ shehˉ, Diˍboˇ, Eˇliˇyaꞈ shehˉ, Naˍhtawˇ shehˉ, Lanˍ hpyoˇ nuˬ, Naˍmiˇ, Niˇniˍ mehˆ tuˬ, Heˇliˇnaˍ, miˇ haꞈ bon, miˇ lawˉ bon. Pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ ve, Seˍ yaˍ Saˉ geh lo chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ. ပြန်လည်ကရေတွက် ဘဝရဲ့ခရီးတွေ တရွေ့ရွေ့နဲ့ ဖြတ်သန်းခဲ့ မိုင်တိုင်တွေနဲ့ ခရီးတွေဆက် မယုံနိုင်အောင်ပဲ အဆင်မပြေတာကြုံလဲ တကယ်မှ ဆုံးထိမရောက်ခဲ့ပါ ဒုံနဲ့တူစင်ရှိခဲ့ သူရဲ့လက်တော်နဲ့ ဖေးမ ကွယ်ကာလို့ပေးနေတယ် ဒုက္ခလှိုင်းတွေထဲ သခင်ရဲ့လက်တော် ဘေးကင်းစွာမြင်တွေ့ခဲ့တယ် ဆိုးဆုံးလို့ထင်ထားတဲ့ အရာများလည်း တစ်ခါပြန်ဘုန်းတော်ထင်ရှားဖို့ပဲ ဖြစ်ဖြစ်လာတယ် တကယ်မှ ချီးမွမ်းလို့မကုန်တယ် ပြန်လည်ကရေတွက် ဘဝရဲ့ခရီးတွေ တရွေ့ရွေ့နဲ့ ဖြတ်သန်းခဲ့ မိုင်တိုင်တွေနဲ့ ခရီးတွေဆက် မယုံနိုင်အောင်ပဲ အဆင်မပြေတာကြုံလဲ တကယ်မှ ဆုံးထိမရောက်ခဲ့ပါ ဒုံနဲ့တူစင်ရှိခဲ့ သူရဲ့လက်တော်နဲ့ ဖေးမ ကွယ်ကာလို့ပေးနေတယ် ဒုက္ခလှိုင်းတွေထဲ သခင်ရဲ့လက်တော် ဘေးကင်းစွာမြင်တွေ့ခဲ့တယ် ဆိုးဆုံးလို့ထင်ထားတဲ့ အရာများလည်း တစ်ခါပြန်ဘုန်းတော်ထင်ရှားဖို့ပဲ ဖြစ်ဖြစ်လာတယ် တကယ်မှ ချီးမွမ်းလို့မကုန်တယ် ဒုက္ခလှိုင်းတွေထဲ သခင်ရဲ့လက်တော် ဘေးကင်းစွာမြင်တွေ့ခဲ့တယ် ဆိုးဆုံးလို့ထင်ထားတဲ့ အရာများလည်း teˇ hk'aˇ tiˉ bon nawˬ hteˇ shaˉ bon ve, ဒုက္ခလှိုင်းတွေထဲ သခင်ရဲ့လက်တော် ပီပြင်စွာမြင်တွေ့ခဲ့တယ်။ ဆိုးဆုံးလို့ထင်ထားတဲ့အရာများလည်း တခါပြန်ဘုံတော်ထင်ရှားဖို့ပဲ ဖြစ်ဖြစ်လာတယ်။ တကယ်ပါချီးမွမ်းလို့မကုန်တယ်။ Liꞈ hpu g'aw hkawꞈ daꞈ ve Rebecca. Ngaˬ hui chaw mvuh lonˉ teˇ g'aˇ teˇ hk'aw, teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'aˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, kaˇ mvuh liꞈ naˍ baꞈ awˬ jaˇ hpawˇ lo cawˬ ve awˬ ha teˇ chi teˇ awˬ lawn lonˉ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ loˍ tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve nyi ma htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ pa taw, hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ suh yawˇ ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve yoˬ. Suh ve g'aˇ uiˍ ha lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a k'ai htawˇ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve pa taw, haiˬ ve hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ maˇ kawˆ. Nawˬ ve iˉ duˬ taˍ leh nawˬ ve juˇ fuiˍ taˍ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha la piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve canˇ paˍ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ awˬ pon nawˬ hpeu lawˇ gu taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ nawˬ naˍ manˇ pfuhˍ laˇ leh, ngaˬ ve kawˆ k'aꞈ biˇ siˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve leh ha k'aˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ ngaˬ geh awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ yoˬ. Awˬ pa ngaˬ htaꞈ shiˍ leh, ngaˬ htawˇ Awˬ pa htaꞈ shiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ leh, ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ g'a tuˬ a shaꞈ tanˇ piˇ ve pa taw, Awˬ pa ngaˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Yawˬ hkawˇ chi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ kaˍ awˬ nu yawˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a ca suhˍ veu laˇ leh, yawˇ hui ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ cawˬ leh, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ k'a ve na bon shehˉ. ခက်ခဲပြဿနာများစွာ တွေ့ကြုံရသောအခါ ကိုယ်တော်ရှင် ကျွန်တော့်ကို စွန့်ပစ်မထား။ အနားမှာ အစဉ်မြဲ ဂရုစိုက်လျက်နေ ဝိညာဉ်တော် နှစ်သိမ့်ခွန်အားပေးနေ တခါတရံ yaꞈ chi chaw, shaˍ tiꞈ nawˬ hteꞈ ca yaw chehˇ le, ကျွန်တော့်ကို မစွန့်ပစ်ပါ၊ လူတွေ လျှောက်ပါ ပစ်သွားပေမဲ့ ကျိုးပဲ့နှလုံး ကိုယ်တော်မပေး၊ ကိုယ်တော်ရှင် ကရုဏာတော်တွေ စမြဲတည်၊ ခိုလှုံသူ အမြဲလုံခြုံစိတ်ချရတယ်။ အားနည်းတဲ့အချိန်လေး ဖြောင့်မတ်ရှင်စံသာတမြဲနေ၊ ကိုယ်တော်သည် ကျွန်တော်နဲ့ အမြဲရှိတယ်။ ခက်ခဲပြဿနာများစွာ တွေ့ကြုံရသောအခါ ကိုယ်တော်ရှင် ကျွန်တော့်ကို စွန့်ပစ်မထား၊ အနားမှာ အစဉ်အမြဲ ဂရုစိုက်လျက်နေ၊ ဝိညာဉ်တော် နှစ်သိမ့်ခွန်အားပေးနေ၊ အခါတချေချော စာသင်တော်ထဲ ကျရောက်ချေလဲ ကျွန်တော့်ကို မစွန့်ပစ်ပါ၊ လူတွေ လျှောက်ပါ ပစ်သွားပေမဲ့ ကျိုးပဲ့နှလုံး ကိုယ်တော်မပေး၊ ကိုယ်တော်ရှင် ကရုဏာတော်တွေ စမြဲတည်၊ ခိုလှုံသူ အမြဲလုံခြုံစိတ်ချရတယ်။ အားနည်းတဲ့အချိန်လေး ဖြောင့်မတ်ရှင်စံသာခွန်အားပေး၊ ကိုယ်တော်သည် ကျွန်တော်နဲ့ အမြဲရှိတယ်။ ကိုယ်တော်သည် သင်နဲ့ အမြဲရှိတယ်။ Hpu taˇ shawˍ ve awˬ yanˇ, shawˍ chehˇ htaˇ nyiˇ g'aˇ k'a laˇ tuˬ ve Lan Sawˉ Meˍ leh Miˇ Miˇ Nai. G'uˇ suhˍ lo chiˇ nyi taˍ leh, laꞈ sheh chi awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma taˍ leh, g'a nuˇ ve chaw htaꞈ nawˬ maˍ piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Tawˇ htaꞈ pa taw shu henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. Daꞈ ve shaˉ hkiˆ shu bon awˬ g'euˆ hk'e hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve shu bon henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. Bon lawˬ chi a G'uiˬsha tawˇ hkawˇ nawˬ htoꞈ piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, co ha yaꞈ k'aw toꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ taˇ leuˉ piˇ, nawˬ co caꞈ k'ai sheˍ. G'uˇ suhˍ lo chiˇ nyi taˍ leh, laꞈ sheh chi awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma taˍ leh, g'a nuˇ ve chaw htaꞈ nawˬ maˍ piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, co ha yaꞈ k'aw toꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ taˇ leuˉ piˇ, nawˬ co caꞈ k'ai sheˍ. G'uˇ suhˍ lo chiˇ nyi taˍ leh, laꞈ sheh chi awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma taˍ leh, g'a nuˇ ve chaw htaꞈ nawˬ ga piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. G'a nuˇ ve chaw htaꞈ nawˬ ga piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Teˇ geh hpu taˇ G'uiˬsha laꞈ sheh k'awꞈ chehˇ a piˇ shaˍ. Ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ nawˬ ve hkui paˇ lo ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a jiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a hk'e le la taˍ ve maˇ heˆ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo uiˍ ve laˇ tuˬ taˇ toˇ teˇ hpaˍ taˇ taˍ peuˬ. Taˇ tuˬ chi ceh teˇ nyi hk'a maˇ suh leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma co ha cuˇ yiˍ maˍ yaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo chiˇ aꞈ chi taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ ve Junior High. shine for me. My God in heaven heard my plea. Jesus, Jesus rescued me. Jesus, Jesus rescued me. I will sing forever of your love come down. With my hands to heaven, shout your praises loud. I was lost in darkness when you pulled me out. I will sing forever of your love come down. I will sing forever of your love come down. I will sing forever of your love come down. A poˍ hk'ai ve na uiˍ. Teˇ pawˆ htaˇ, Caˍ dawˇ leh Caˍ uiˍ meh ve chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ maˬ chi awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ceˇ. Caˍ dawˇ chi, Caˍ dawˇ lehˬ, awˬ pa awˬ e hkawˇ na yuˬ puiˉ leh, awˬ pa awˬ e hkawˇ na yuˬ puiˉ leh, shu hk'a shuˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ la g'a ve nyi ma cawˬ ve yoˬ ceˇ. Caˍ uiˍ lehˬ, Caˍ uiˍ lehˬ, awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na yuˬ puiˉ ve hk'oˆ kaꞈ, maˇ na yuˬ puiˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, liꞈ kaꞈ maˇ henˇ gaˇ ceˇ. Yawˇ a loˍ htaꞈ tiˉ te k'ai ve ceˇ. Caˍ dawˇ liꞈ henˇ htaˇ, Caˍ dawˇ liꞈ henˇ htaˇ, saˍ ma maˍ piˇ ve hk'a shuˍ coˇ caˇ leh henˇ ve yoˬ ceˇ. Coˇ caˇ leh henˇ ve yoˬ ceˇ. Caˍ uiˍ lehˬ, coˇ caˇ leh henˇ ve coˇ caˇ. Caˍ uiˍ lehˬ, yawˇ chi liꞈ kaꞈ maˇ henˇ gaˇ, maˇ henˇ gaˇ leh shu ve mawˇ htaꞈ kaꞈ hk'awˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ chi htaꞈ kaꞈ hk'awˇ ve pa taw, yawˇ lehˬ kawˆ jaˇ maˇ hk'e puiˉ. Nyiˇ g'aˇ k'a ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ ve Juˍriˉnaˍ leh Diˉleˍ laˇ. Awˬ ceˬ daꞈ k'o awˬ shiˍ daꞈ ve, awˬ ceˬ daꞈ k'o awˬ shiˍ daꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui nyi ma dawˇ hk'aˇ taˇ heˆ chaw, nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Peuˬ peuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ peuˬ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˍ leh, laꞈ tuˬ g'uˇ suhˍ pawˆ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ leh, nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw kanˇ hk'aˇ awˬ suhˉ daꞈ ve nyi mawˬ hk'aˇ, daꞈ ve kanˇ teˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ teˇ geh yuˬ tawˆ leh, nawˬ ve ceˇ cawˬ leh cehˬ daꞈ k'o awˬ shiˍ daꞈ ve, awˬ cehˬ daꞈ k'o awˬ shiˍ daꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui nyi ma dawˇ hk'aˇ taˇ heˆ htawˇ, nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Peuˬ peuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ peuˬ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˍ leh, laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ po hk'a peu-eˬ paw daꞈ leh, nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw kaˇ hk'a awˬ suhˉ daꞈ ve nyi ma hk'a, daꞈ ve kanˉ te hk'a, hk'a peu-eˬ teˇ geh yuˬ tawˆ le. Nawˬ ve ceˇ cawˬ le, ngaˬ ve ceˇ cawˬ cawˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kaꞈ awˬ bon puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui teˇ geh kanˉ te g'a veuˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ le Hkriꞈ bon hpehꞈ piˇ. Daꞈ ve nyi ma hk'a, daꞈ ve kanˉ te hk'a, hk'a peu-eˬ teˇ geh yuˬ tawˆ le. Nawˬ ve ceˇ cawˬ le, ngaˬ ve ceˇ cawˬ cawˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kaꞈ awˬ bon puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui teˇ geh kanˉ te g'a veuˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ le Hkriꞈ bon hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ le Hkriꞈ bon hpehꞈ piˇ. Bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ ve shaˍ ma laˬ hkeˍ laˇ. Awˬ lawn peu-eˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ naˉ leh yaꞈ puiˉ haˉ hk'e htaˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve awˉ hk'awꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ shiˉ k'o teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh bon maˍ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ piˇ laˇ ve saˍ laꞈ ma htaꞈ taˍ leh, yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la ve henˇ paˍ jawˬ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, laiˉ hk'oˆ lo chehˇ leh nyi chehˇ ve haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawn peu-eˬ bon uiˍ hkawˇ chi hk'e te yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na yuˬ-a veuˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 4, kaˇ naˉ ehˉ 11 te leh 12. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 4, kaˇ naˉ ehˉ 11 te leh 12 awˬ hk'aw lo ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shu awˬ pon kanˉ te tuˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la yeˬ la piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ yawˇ piˇ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tcuh yaˇ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ bon maˍ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ te tuˬ, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ cuˇ leh awˬ lawn lonˉ hk'aˬ hk'e te leh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a taˍ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh kanˉ hk'a dehꞈ te k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te leh ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ htaꞈ taˍ leh miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ taˍ te hpanˍ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ maˇ k'oˆ le, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Shuˍ daꞈ kuiˬ cawˬ ve hk'e le maˇ shuˍ daꞈ kuiˬ awˬ ti htawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ shuˍ daꞈ le, awˬ hk'aˇ awˬ naˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Leuˉ leh k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ shuˍ daꞈ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi mawˬ kuiˬ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ a laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ lawn htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 14, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 25, kaˇ naˉ ehˉ 14 te leh 30 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yawˇ shehˍ paˍ, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ hpu chiˇ aꞈ piˇ taˉ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Tawˇ pa haˉ chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te taˉ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh ngeh chehˇ henˇ yuˬ k'ai veuˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ yaꞈ k'aw maˇ tawˆ k'ai sheˍ htaˇ le, awˬ yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, yawˇ hui puiˉ ve cheuˬ ve aꞈ htaꞈ nyi leh naˉ neˬ le, awˬ shehˍ hpaˇ chi ve awˬ hk'e teˇ g'aˇ htaꞈ hpu 5000 htehꞈ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'o 2000 htehꞈ, Peuˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'o, 1000 hteꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ k'ai sheˍ htaˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ ma shaˍ piˇ taˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˬ hui k'ai leh maˇ la tuˬ ca te-oˆ, ca kaˍ-oˆ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, chi hk'e k'oˆ piˇ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htawˇ kaꞈ veu kuiˬ lo tawˆ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ tawˆ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hpu 5000 g'aˇ ve awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, g'a taˍ ve 5000 aꞈ lo k'o, yawˇ ca k'awꞈ kaˍ ve kanˉ ca k'awꞈ te ve aꞈ pa taw leh, awˬ yawˬ 5000 k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ le, awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, g'a taˍ ve hpu 2000 htaꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ htawˇ kaꞈ ca k'awꞈ kaˍ e leh, awˬ yawˬ 2000 k'awꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpu 1000 hteꞈ ceh tiˉ g'a taˍ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ, yawˇ lehˬ le awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ na yuˬ. Hk'e te leh, g'a taˍ ve hpu oˇ ve 1000 htaꞈ miˬ k'oˍ awˬ hk'aw lo yawˇ ca duˇ faˉ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ mvuh la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ. K'awꞈ la leh, awˬ ceˬ paˍ hui teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ taˍ ve hpu caˇ laˇ teˇ hpaˍ shawˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, 5000 piˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ leuˉ 5000 k'awꞈ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ aˬ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ ceˬ-oˬ, i ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ na yuˬ puiˉ ve pa taw, maˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ teh taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ chi hk'e le k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui maˬ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e awˬ shehˍ hpaˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve htaꞈ pa taw leh, awˬ shehˍ hpaˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teꞈ chiˉ maˇ te leh 1000 ceh tiˉ k'awꞈ haꞈ shaˉ taˍ piˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ aˬ ma k'oˆ piˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Haiˬ leh bawˬ ve awˬ ceˬ-oˬ tehꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Peuˬ leh yawˇ piˇ taˍ ve 1000 htaꞈ htawˇ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ chi ve k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e maˇ te ve htaꞈ pa taw le, awˬ leh meuˇ yawˇ g'a taˍ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ g'a luˬ g'a sho taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ chi ve htaꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, 2000 g'a ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ a le. 2000 g'a ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ kaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ naˉ le 5000 piˇ taˍ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ a ve yoˬ. Hk'e kaꞈ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ 5000 g'a cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ le. Yawˇ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ teh leh kanˉ te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ oˇ hk'e te na yuˬ leh kanˉ te ve htaꞈ pa taw leh awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve awˬ hk'oˆ lo naˉ ne le, chaw maˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ teh taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ htawˇ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htawˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ le, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ chi ma oˇ ma g'a cawˇ tehꞈ taˇ dawˇ chehˇ le. A shu yawˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍ piˇ, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ piˇ a laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˍ piˇ shehˍ hpaˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve k'o, maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te. Peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ga piˇ shehˍ hpaˇ te tuˬ awˬ bon g'a taˍ ve k'o, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, veuˇ kuiˬ lo chehˇ ve i ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ nuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te ve k'o, nawˬ shu htaꞈ ga piˇ ve, ga piˇ taˍ ve aꞈ kehˉ naˉ le, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ geh lo cawˬ ve maˇ peuˬ maˇ leh ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh, ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ henˇ yuˬ laˬ taˍ ve awˬ lawn ehˉ chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma k'awꞈ mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ le, awˬ lawn ehˉ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te puiˉ a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 26 te leh 29 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ hui te chehˇ ve kanˉ htaꞈ nyi leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hk'e cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh, nawˬ hk'e aˉ yaˇ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ leh, nawˬ hk'e hpu shi mawˇ jeˬ peh jaˇ leh, nawˬ htaꞈ ngaˬ awˬ bon maˇ maˇ naꞈ laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ laˇ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi le, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ ceh tiˉ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve chaw htaꞈ awˬ bon naˉ ne le, ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. Kanˉ htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh coˇ caˇ te puiˉ ve chaw htaꞈ k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ maˇ kawˆ ve chaw hui htaꞈ mvuhˇ cha ve, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ kuiˬ hk'aw lo naˇ le muiˬ caˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ti mi te tcuh ve, heh te tcuh ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te tcuh ve yoˬ. Peuˬ leh mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve htaꞈ nyi ma hpfuhˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, taˇ kaˍ paˍ teˇ hpaˍ te tcuh ve yoˬ naˇ ne le. Hk'e k'o, liꞈ shiˍ leh bvuhꞈ puiˉ shawˍ puiˉ ve chaw hui htaꞈ k'o, shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo mui leh yawˇ hui htaꞈ kanˉ te tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Bon kanˉ htaꞈ nyi ma hpfuhˇ leh te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, bon kanˉ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw g'a taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ htaꞈ hawˍ ve hk'e te tuˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, a shu yawˇ g'a te chehˇ ve kanˉ htaꞈ awˬ hpfuhˇ g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve pa taw piˇ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ nyi maˬ teˇ maˬ, maˇ shuˍ daꞈ htawˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ piˇ k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 4, kaˇ naˉ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a ma g'a mawˬ hpehꞈ le k'oˆ k'o, awˬ to teˇ to hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, awˬ to teˇ to hk'a peu-eˬ caˉ daꞈ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ kanˉ k'o yawˇ hk'a dehꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ to teˇ to ma awˬ hk'aw lo a shu yawˇ kanˉ yawˇ maˇ te-a laˇ k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ le oˇ ve, maˇ chehˇ sha naˇ ne le. A shu yawˇ kanˉ yawˇ maˇ te-a laˇ k'o, maˇ chehˇ sha, uiˍ la cawˇ kaꞈ maˇ uiˍ la, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui laꞈ sheh aꞈ k'awꞈ nyi nyi le, laꞈ taw peh ngaˇ naw cawˬ ve naˇ le. Ngaˇ naw chi ve aꞈ htaꞈ htawˇ ngaˬ hui nyi nyi, teˇ maˬ leh teˇ maˬ hk'a shuˍ-ehˍ maˇ heˆ le. Teˇ maˬ k'o zuhˬ ve, teˇ maˬ k'o ngeh ve naˇ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui laꞈ tsuhˆ peu k'awꞈ tsuhˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ oˉ k'oˍ k'awꞈ leh te leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te ve aꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, k'oˆ gaˇ ve awˬ nawˬ ngaˬ hui bon kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, hk'aˆ kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, naˇ miˬ kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ tiˉ te ve k'o, ngaˬ hui uiˍ la mvuh la maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, cawˇ yehˬ liꞈ awˬ hk'aw lo naˇ le, cawˇ yehˬ liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ maˍ paˍ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma cawˬ ve htawˇ, liꞈ henˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'o, a hk'e le yoˬ le. Peuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˍ paˍ sheˆ paˍ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˍ paˍ sheˆ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh henˇ yuˬ leh g'aꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'o, a hk'e le yoˬ le. Hk'e te leh, nawˬ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ, ngaˬ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ leh, awˬ lawn ehˉ nyi law teˇ law awˬ hk'aw lo chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'a puiˉ hk'a shiˍ ve htaꞈ yehˇ chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'e nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ puiˉ yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ naˉ, puiˉ-a ve cheuˬ-a ve maˇ shuˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ piˇ-a laˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ maˇ faˉ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 25, kaˇ naˉ ehˉ 14 te leh 30 awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh htaˇ henˇ yuˬ laˬ taˍ ve hk'a shuˍ naˉ, awˬ shehˍ hpaˇ geh hpu 1000 g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ g'a taˍ ve hpu htaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve miˬ k'oˍ awˬ hk'aw lo yawˇ duˇ faˉ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ naˉ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hkawˇ yehˬ shawˍ puiˉ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o tawˇ yaw shaˉ yaw ve awˬ hk'aw lo shu awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ te puiˉ ve naˉ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ faˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi ve aꞈ lo maˇ yuˬ tawˆ leh maˇ yehˇ law k'o, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a puiˉ-a ve htawˇ kaꞈ le, maˇ k'a puiˉ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui tawˇ pa haˉ g'a k'awꞈ tehˆ k'o le, aˉ htaw teˇ maˬ k'oˆ naˉ, aˉ htaw chi ve awˬ hk'e yawˇ ve awˬ hpui awˬ hk'aw lo hk'e te doˆ teh-a piˇ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ le, hk'aˬ naˉ tcuhˆ jaˇ htawˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ hpui awˬ hk'aw lo maˇ doˆ teh teh te leh, k'awꞈ yuˬ tawˆ leh yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon cawˬ kuiˬ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ yehˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ naˉ le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, puiˉ-a ve shiˍ-a ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ faˉ taˍ taiˍ te leh, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve k'oˆ leh, chi hk'e te awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ awˬ hpfuhˇ piˇ leh nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve le, Hkriꞈ awˬ to hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ hui gu kawˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi leh keunˍ ve hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Keunˍ ve oˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ lehˬ, puiˉ ve cheuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le coˇ caˇ te k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ ngeh chaweh naˉ le, ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ-oˆ. Hk'a peu-eˬ awˬ bon bon lawˬ ve Saˍ laꞈ Yawˇshuˆ. Hello. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ teˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chehˇ a biˇ a shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh, te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve g'a peuˬ g'a va chehˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi co-e hk'aˬ ma haˍ ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve nawˬ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hiˉ naˇ naˇ shaˍ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o kaꞈ, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ loˍ chehˇ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon maˇ k'oˆ, loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yaˇ cawˇ cawˇ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ htaꞈ pa taw leh nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ shiˍ leh te yaꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ leh te yaꞈ ve maˇ k'oˆ, shiˍ taˍ htawˇ jaw k'ai maˇ g'a taˍ ve maˇ k'oˆ, g'a te taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ a leh bon lawˬ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'o, G'uiˬsha awˬ haiˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ jaw k'ai leh, hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, nawˬ yaꞈ k'aw suhˍ maˍ shehˇ maˍ laˇ tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ a leh bon lawˬ ve yoˬ. Caˇ leh kaꞈ loˍ gaˇ sheˍ ve yoˬ. Yaˇ paˍ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi teˇ shiˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ chi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ nawˬ te hpanˍ taˍ leh daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve miˬguiˬ teˇ shiˍ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ maˇ la ve geh teˇ geh teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ chi lehˬ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi luˬ k'ai chehˇ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ chi htaꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ nyi laˇ leh, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ chehˇ ve haꞈ pehnˇ ve chi teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ keu laˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ leh, daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve miˬguiˬ teˇ peˆ hk'awꞈ hpehꞈ laˇ tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ a leh bon lawˬ ve yoˬ. Caˇ leh kaꞈ loˍ gaˇ sheˍ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇ miˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ chi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha uˉ peunˍ paˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ ve hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'o, awˬ hoˉ awˬ naˬ htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ leh, maˇ mvuhˇ miˬ htaꞈ hk'a leh k'awꞈ uˉ peunˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ a leh bon lawˬ ve yoˬ. Maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, g'a tuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ chaweh cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ kuˬ hk'aˇ hk'aw G'uiˬsha-oˬ, awˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui awˬ pon loˍ jaˇ chehˇ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ a leh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui g'a hpaw g'a taw joˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ a leh bon lawˬ ve yoˬ. Caˇ leh kaꞈ loˍ gaˇ sheˍ ve yoˬ. Mvuhˇ chi tuˬ nehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nawˇ hpaˇ chi cawˬ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ huˉ yiˍ laˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve pon G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Ceˇ caˬ hk'aw lo chehˇ leh, nawˬ ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve nawˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ chaweh cawˬ ve yoˬ. Ceˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh yawˇ geh teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ geh teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˇ leh g'a te chehˇ ve committee ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ chehˇ ve, loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ leh loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ a leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi ve leh hk'a shuˍ yawˇ hui kanˉ g'a te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve nyi ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ htehˍ lawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, ceˇ caˬ chi htaꞈ laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo hk'a gaˬ uˉ peunˍ sheh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ a leh bon lawˬ ve yoˬ. Ceˇ caˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw mawˇ chaw kehˉ a puˍ a pi teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, mawˇ la peuˬ ve hk'a shuˍ, hkui tcuhˉ na ve maˇ k'oˆ, laꞈ tcuhˉ na ve maˇ k'oˆ, awˬ caˆ na ve maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui g'a na g'a gawˬ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ nyi piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui ve naˬ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi piˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ gu na piˇ tuˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ a leh bon lawˬ ve yoˬ. Caˇ leh kaꞈ loˍ gaˇ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ nawˬ meh g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ g'a piˇ k'ai laˇ taˍ peuˬ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ pon htawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ liꞈ hpu awˉ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ henˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ daˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a bvuhꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ saˍ daˇ g'a bvuhꞈ kuiˬ maˇ k'oˆ, yawˇ liꞈ g'a te kuiˬ maˇ k'oˆ, teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve a hpu kanˇ paˆ chehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'a leh te g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ a leh bon lawˬ ve hk'a shuˍ, awˉ hk'awꞈ awˉ baˆ hk'a leh henˇ peuˬ taˉ leh G'uiˬsha nawˬ tcuh piˇ ve kanˉ teˇ kaˬ le teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo, nyi ma hk'a leh tuˬ keu tiˆ keu taˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a leh te puiˉ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ a leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ hk'a shuˍ yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ g'a maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a k'ai k'ai peuˬ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ chaweh cawˬ ve yoˬ. G'a kaˇ taˍ ve hk'e le a hk'e le na baˬ teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ veuꞈ deh ve leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ a leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi teˇ suhˉ nawˬ mehˆ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ k'oˍ pui ve g'a te hpehꞈ ve hk'e le, teˇ suhˉ kaꞈ maˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ toˇ kuiˬ zuhꞈ kuiˬ hiˉ kuiˬ juˬ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ sheh yuˬ aꞈ shaˉ laˇ leh, laˬ tuˬ ve chi teˇ suhˉ awˬ yanˇ, chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ htawˇ kaꞈ nawˬ mehˆ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ loꞈ la hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ a leh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ g'a te k'ai taˍ peuˬ ve, nawˬ htaꞈ k'a chiˇ ve maˇ k'oˆ, pawehˇ te leh g'a te k'ai peuˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ kaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ a laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ g'a te k'ai peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le lehˬ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ puiˉ haˉ yaˇ paˍ lawˬ hk'ai hk'awˇ k'ai taˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ awˬ meꞈ nawˬ na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ jaˇ leh htehꞈ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ a leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Shiˍ piˇ ve awˬ yanˇ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh yaꞈ puiˉ haˉ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve bon lawˬ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ g'awˬ yuˬ sheh yoˬ pon laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh te ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ puiˉ haˉ bon lawˬ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a ga sheh k'ai laˇ ve le k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ moˍ le le g'a ga sheh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a poˍ hk'ai ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, nyiˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'a ga sheh k'ai laˇ taˍ ve le meuˇ hk'aw meuˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ htaꞈ le awˬ g'a bon maˍ ve awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve saˍ laꞈ ma htaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve saˍ laꞈ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Nawˬ nyi g'aˇ k'awꞈ caˉ leh henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui shiˍ laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui shawˉ teˇ ha pa le July ha pa nyi shiˉ teˇ shiˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ ve ဘဝဇာတ်ကြောင်း le yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui awˬ ha te laˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Liꞈ hpu yaˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'a dehꞈ gu taˍ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o loˍ ve le nawˬ hui mawˇ veu cawˇ ve, hk'e k'o awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ g'a gu cawˇ ve law le. Hui shaˍ hpawˇ teˇ g'uiˬ g'a te cawˇ ve, htawnˍ teˇ g'uiˬ g'a te cawˇ ve naˉ, hk'e k'o loˍ cawˇ ve vuiˬ cawˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ htaꞈ hto laˇ sheˍ le, ngaˬ geh lo k'oˆ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hpawˇ ngaˬ hui ceˇ cawˬ paˉ lo le gu laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh le vuiˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ July ha pa 25 nyi k'o le, liꞈ hkawˇ k'a e daꞈ ve cawˬ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve, liꞈ hkawˇ tiˉ k'o peuˬ aꞈ k'oˆ piˇ ve maˇ peuˬ laˇ mawˬ sheˍ le. Hk'e k'o awˬ moˍ k'a k'oˆ ve naˍ, teˇ g'aˇ k'a nyiˇ g'aˇ k'a k'oˆ ve naˍ kaꞈ le maˇ k'oˆ laˇ mawˬ sheˍ. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ na leh teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ nyaˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a e daꞈ tuˬ ve teˇ hpaˍ le Liꞈ hpu yaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw paˉ lo ceˇ cawˬ paˉ lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ cawˬ ve law k'o kaꞈ, hk'a dehꞈ gu taˍ sheˍ le. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ na nyi piˇ leh nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ shehˍ k'ai laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, mui hk'awˇ mui ve leh awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ nawˇ hpaˇ bawˬ daˍ yaˇ teˇ hpaˍ shehˍ k'ai laˇ sheˍ. Shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw laˇ tuˬ ve KLBA awˬ hk'aw lo chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma yaˇ teˇ hpaˍ le, saˍ laꞈ lonˉ maꞈ hteh, saˍ laꞈ lonˉ lawˬ bon, hk'e k'o saˍ laꞈ lonˉ mawˇ laꞈ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ ne le, hk'e k'o saˍ maꞈ siˍ hpawˇ yaˇ teˇ hpaˍ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'a lo saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hk'a biˇ cawˬ ve, yaˇ oˇ ve kaꞈ lo chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw laˇ k'oˆ piˇ a ve teˇ hpaˍ le, bon yawˬ laˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tawˆ la laˇ. Awˬ bon uiˍ a le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'o hk'a dehꞈ k'awꞈ tawˆ la leh, Liꞈ hpu shi tawˇ hkawˇ ehˉ teˇ maˍ ve awˬ le, teˇ shiˉ shiˉ nawˬ hui liꞈ g'aw ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'a leh awˬ le, teˇ myaꞈ naˍ lonˉ kaꞈ g'aw tcuh piˇ a k'o maˇ g'a maˇ cuˇ g'aw leh liꞈ hpeꞈ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ ehˉ teˇ taweh maˇ g'aw puiˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh maˇ heˆ le. Chi htaꞈ pa taw leh hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ taˍ leh aˬ meuꞈ teˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ hpaˇ lo k'awꞈ leuˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ te laˇ sheˍ le. Hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo maˇ heˆ law, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ le, awˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ leuˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ te k'ai laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. G'aw hk'awꞈ daꞈ laˇ tuˬ ve Deˍbawˇlaˍ le, chaw hpaˍ yanˇ jaˇ g'uˇ awˬ hk'aw lo chehˇ, g'uˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Deˍbawˇlaˍ, solo lo k'a chiˇ mvuh leh nyiˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh ve htaꞈ KLBBS Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Pawehˇ te ve htaꞈ KLBA g'uˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve liꞈ henˇ yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ mehˍ laˇ. Yaꞈ chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'aˉ laˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ le pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ le. Bawˬ taˍ oˆ shaˍ laꞈ ma htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ-a mehˍ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ te tcuh ve mehˍ k'oˆ leh hk'a dehꞈ shiˍ piˇ-a, hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ-a mehˍ laˇ. A poˍ hk'ai laˇ tuˬ ve na lawˉ bon le, liꞈ KLBA bawˬ daꞈ lo chehˇ ve na lawˉ bon, hk'e k'o nyiˇ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve shaˍ laꞈ htoˇ miˇ, hk'e k'o hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ-a ve htaꞈ ngaˬ hui KLBBS final le awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ hiˆ chehˇ ve shaˍ laꞈ ma awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ sheh k'ai laˇ sheˍ k'oˆ leh k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo bon lawˬ bon ca la ve le, a shaꞈ mawˇ ve a puˍ a pi teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ leh shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ k'oˆ tuˬ leuˉ a shawˍ law le, yaꞈ sheh htaˇ kawˆ jaˇ k'oˆ laˇ leh, taˇ kawˆ le, ngaˬ hui chi htaˇ kaꞈ chi hk'e le te tawˆ la ve yoˬ. Nawˬ hui hk'e le g'uˇ suhˍ lo tawˆ-e loˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ maˇ tawˆ-e sheˍ htaˇ k'o, tawˆ-e haˉ dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ gaˬ leh maˇ heˆ g'awˇ tcuh laˇ k'o, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a g'aw ve hk'a peu-eˬ le leh a poˍ hk'a hk'ai tuˬ te-a ve kaꞈ hk'a peu-eˬ le ve, chi hk'e le ve le, nawˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ, ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ hpehꞈ-a taˇ-oˬ. Oˇ htaˇ ngaˇ taˇ hinˉ htaˇ naˍ maˇ shiˍ le, hkawꞈ taˇ hinˉ htaˇ naˍ maˇ shiˍ. Yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo liꞈ hpu a poˍ hk'a-e daꞈ tcuh laˇ ve jawˇmawˇ ma Eˇstaˇ awˬ lawn le. A poˍ hk'a-e daꞈ tcuh laˇ leh, oˇ htaˇ chi awˬ hk'e le k'oˆ maˍ laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Laˇ huˍ liꞈ g'aw puiˉ-a dawˇ leh, Laˇ huˍ liꞈ g'aw puiˉ-a k'o hk'ai puiˉ-a dawˇ ve naˉ. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo g'aw ve yoˬ. G'aw leh chi awˬ hk'e leh a loˆ g'aw ve hk'a shuˍ hpehꞈ leh, liꞈ teˇ cawˆ teˇ cawˆ-a le a loˆ tawˇ g'aw ve hk'a shuˍ hpehꞈ leh, oˇ teˇ taw gaˬ leh maˇ nawˇ. Hk'e te leh 5 miˬniꞈ cawˬ naˍ, 10 miˬniꞈ cawˬ naˍ maˇ shiˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ shiˉ chi ngaˬ ceh peuˬ-a ve htaꞈ liꞈ k'oˆ k'o, a ma pa taw leh k'oˆ k'o, hk'e te huˉ cawˬ-a piˇ ve le, dawˇ nyi ve dawˇ nyi ve, 5 miˬniꞈ gaˬ naˍ, 10 miˬniꞈ gaˬ naˍ maˇ shiˍ, oˇ hk'e htaˇ leh k'awꞈ dawˇ nawˇ g'a leh hk'a peu-eˬ k'awꞈ hk'ai piˇ ve le. Hk'e k'o chi hk'e le ve chi cawˬ puiˉ-a, taˇ kawˆ le g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ tawˆ la k'o, nyiˇ pawˆ tawˆ la k'o haˆ-e tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e te htaˇ leh nawˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ la puiˉ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh le, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a ga sheh k'ai laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ maˇ hpehˇ k'ai sheˍ htaˇ, k'a mvuh liꞈ teˇ maˬ k'a taˇ tuˬ ve k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 320. Htaꞈ bon hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'a chiˇ mvuh veuˬ. Yaꞈ nyi htawˇ teˇ pawˆ, Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve, ngaˬ ve ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ve, a nyi a kehˉ mvuhˇ naw ma miˬ chehˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ teˇ nyi le, ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve, yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ k'awꞈ te peuˬ, nawˬ htaꞈ neˇ la peuˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ teˇ nyi le le, kaꞈ te tuˬ ha lehˬ jaˇ. Yawˇ daꞈ jaˇ ve le, awˬ ve k'oˍ gaˬ mawˇ, yawˇ k'oˍ gaˬ te chehˇ. Yaꞈ maˇ dawˇ haˍ, ha lehˬ ha k'aˉ te ve, Yeˍsuˆ k'oˆ teˇ nyi le le, ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve, Yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ k'awꞈ te peuˬ, mvuhˇ naw htaꞈ miˬ laˬ peuˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ teˇ nyi le le kaꞈ te tuˉ daꞈ jaˇ ve, yawˇ awˬ meꞈ uiˍ ve awˬ lawn ngaˬ maˍ htaˇ, nyi hk'aˇ suh ha lehˬ jaˇ. Kaꞈ chi htaꞈ dawˇ nyi htaˇ nyi ma sha jaˇ. Yeˍsuˆ k'awꞈ teˇ nyi le le, ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ hk'e, yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ k'awꞈ te peuˬ, mvuhˇ naw htaꞈ miˬ laˬ peuˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ teˇ nyi le le kaꞈ te leh hui leh htawˇ, nyi ma maˍ luˬ yaˇ maˇ mawˬ yawˇ geh kaꞈ, co co ngaˬ g'a jehˬ yoˬ. Yawˇ mehˆ hpfuhˇ htaˇ, hk'aw htaˇ nyi hk'aˇ suh yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ teˇ nyi le le, ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ hk'e, yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ k'awꞈ te peuˬ, mvuhˇ naw htaꞈ miˬ laˬ peuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi htoꞈ ma tiˉ te chehˇ le. A shu yawˇ awˬ pon tiˉ te chehˇ le. Shu awˬ pon dawˇ nyi maˇ taˍ laˇ. Tawˇ ngeuˍ tawˇ shaˆ leh, mvuhˇ nyi tawˇ mvuhˇ nyi le, caˇ tuˬ g'a tuˬ k'o, teˇ nyi maˇ k'aˉ caˇ ve, a shu yawˇ g'oˇ peꞈ biˇ g'a tuˬ k'o, mawꞈ paˍ lo hk'e nyi leh chehˇ ve, g'aꞈ uiˍ ve chaw g'aꞈ iˉ ve htaˇ, haꞈ k'aˉ miˇ maˇ shiˍ. Cawˬ ve chaw k'o, haꞈ ve chaw htaꞈ kaꞈ piˇ miˇ maˇ shiˍ. A shu yawˇ awˬ pon k'o, a shaꞈ shawˉ kaꞈ yaꞈ piˇ chehˇ. Shu loˍ ve htaꞈ te pehˇ maˇ piˇ gaˇ. Hk'aˬ hk'e te leh miˬguiˬ chi G'uiˬsha a loˍ biˇ la tuˬ le, mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ laˇ yoˬ laˇ. Nawˬ cawˬ ve htaꞈ yuˬ tawˆ leh, loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ g'a piˇ. G'uiˬsha a loˍ nawˬ awˬ hk'aw biˇ la tuˬ yoˬ. sho kaꞈ yaꞈ piˇ ceˇ. Shu loˍ ve htaꞈ te pehˇ maˇ piˇ gaˇ. Hk'aˬ hk'e te leh miˬguiˬ chi G'uiˬsha a loˍ biˇ la tuˬ le. Mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ laˇ yoˬ laˇ. Nawˬ cawˬ ve htaꞈ yuˬ tawˆ leh, loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ. G'uiˬsha a loˍ nawˬ awˬ hk'aw biˇ la tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi htaꞈ baˬ taˉ